bagai ketate bobai tongna da gosi sak kaham prubo hamya prubo bonon nanyani tei kia sak bobai simi de tongna da gosi gosi o he sen kha sing ya pha phablai na khoksa tei khoksa ni gosi o beba kaitoni boskango tei lokoni boskango borok sakiri man bagai ang hambai ang basai tongnan bai koino ojoro ang sa kinyani bufano ani logi nan bagai khazani nirmol de borma ini hamzak mani sajak bibarani de bormano hasal late polakatni mumbai hasajla ke polakatni mumbai ke oro tongnai beba kimpus kango ni yago yafarta suriwo kaito norokni kajak mano no kaito norokni kajak mano amari rukun amen baik tamkai ini sengluka ajibo bini babu saifrung siming pusi toriui log litha ini jorowo bini omorangka kaisiknani bagai karon bunga bufa boys ngi phayo teruk noromai phayo borok mang pusi bo tongmanya sachao mane osinchaba yakana nangnai kindamon pore sabo bai tongnai amon bagai jorang kai maru an bagai ini jorowo bufa sini samprai lena samprai sini mosang samprai de buma jaman yagono bini bong jakoni so beba par sa yapri rika an log sadit masanti ini log kurang kotor kayak sedang kena ya. Bibaran jago mano. Ang masan nin bungu sari. All luku kubang mano. Sakit kelai. Tay pasas lah. Tay pelakat ini Mumbai. Kok sawo. Ang nono ani hikmai yasakha. Ini nismi yasak kaham khanyobo hatok tetobo masaya man nyobo hanya sayobo nona hamzak mabai kai jono suruwe tongnai sangkharaka karam por to sak kaisa singkai ba protect joni lia ni so taung singkai kaisa ngi ka aba kan bagai no ang masanti oro tongnai bebak no sakit kelai tei hasasla tei polakatni Mumbai kok rubo ang nono ani kaijak hai hnei yasakha ini simi yasak hatok tikto hamya sayo bebak gono nono hamzak mabai kai jono suwi tongnai hambai sengkhanaka kabangma hamya sayo bo satok tikto bo hamdagi tongnai abo kaijak hiasak ini oro sumai tangka an bagi ching abo hiasak no ching sumai tongnai hambai noro gasu nor ka ko nu ya kon mano lagi kesing mo jilik langsak ni mo hai no ereng manu ya mo hai kat ni san de gedo rasi rangchak ni ko yastem yastem asle tam no ko khai ke yastem nor kluk na chengma bokri paima bokri kiting ekdom kiting an bagi tam no
no khlai sangkai bihik busani hamjak mabo oba hekino jengma bokri paima bokri sida joyawi tongnani bagi bor step ni bidia ni bihik no amni kasina ko agunan nahre जों खरां खोनाया ani kaisa nei yasakha bo pendel sin har tong bihing no na haria omno mutu khaidan mari khaiye kai to ni buskango ei lokuni buskango angno no kai jo bai gedi o yasem andrei rekha kono guri nang bono horo ni Hambai beri mai sa jak na khorang ta tang amte na nang ta karon nijin hamjak mani buri nijin hamjak sala khaiba khaidiba sab sang khlong man kene mani lai jak tabo hey ini hamjak ni tik no ekdom hamjak tong to sim na sing dong a aku malah ha hey Prenna feeling to hori de